Dígwit, agus fáilte go dtí an rang Gaeilge inniu. Bhuailm fécinnt tithe daoine cáiliúla. Cad is bíle cáiliúil? Well, tá sampla an seo tá Miley Cyrus cáiliúil, tá Adele cáiliúil agus tá Ronaldo cáiliúil. Cad is bíle cáiliúil? Famous. Anna bhá fad. Okay. So, Éist agus Abair. Sin task iver a hain. Listen and say. Okay, will tú ré? Ítach. Tá teach mór míltach ag Miley Cyrus i Studio City sa California. Okay, so anish tusa. Ítach fad. Okay, from now on, guys, you'll just pause it in between each one, okay? Cearclór. Cheannaigh sí an teach $3.9 million. Tá 5 seomra leapa agus 7 seomra folca sa teach. Tá seomra festis ann freisin. Tá an chiisten nua aimseartha agus tá an seomra sí ulmhór. Tá spá agus gym ann freisin. Cred nó nácred, tá dhá linn snámha sa gáirgin. Anna bhá fad. So sin Miley Cyrus, anish Adele. Cheannaigh an tsamhránaí Adele teach mór míltach $9.5 milliún. Tá an teach site sna sléibhte os cionn Beverly Hills. Tá 4 seomra leapa agus 6 seomra folca sa teach. Chomh leis sin, as well as that, chomh leis sin, tá 2 seomra sí, seomra bia, ifig, leabharlann agus linn snámha. Sa gáirgin tá 7 trénach agus teachín crín freisin. Anna bhá. Anish Ronaldo. Lately, le déine, thug Ronaldo turas don phobal a theach mór míltach in Pozuelo de Alarcón, 10 kilometer ó Madrid. Is fiú €5.7 milliún an teach. Tá 7 seomra leapa, 8 seomra folca, seomra bia, seomraí sprí, do fáistí agus seomra trófatha ann. Tá cisteann nua aimseartha ann freisin. Mar aon le cócarí profisiúnta nóí. Taobh amuigh tá linn snámha agus porc bheag pelle. Go héintach, maithú, so sin task iver a hain déinte. Task iver a dó, rounnig, choose, duine amháin. So either Miley Cyrus, Adele nó Ronaldo, agus déin tafid tú féin seo. Okay, so déin os rothú, voice over. Cearclór, aintach, go éirí leat agus slán.